ومن ومن الله تبارك وتعالى بمتمنيلا نزل محمد صلى الله عليه وسلم أما جلسة أمبوني kuti balibonenda kupembedzera machonani mumaapa ekabasi kuti mtuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndikapolo wa Allah masotenga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye munachulidwa maaya atatu amene akulimbikitsa za kumuopa Allah takwa. Ayo yamba imati eni watu muopeni Bwana wanu Allah wanu Allah adakulengani kuchokera mwa munthu mmodzi. Aya ina imati eni alimukubira muopeni Allah kumuopa kwenikweni ndipo musamalire kunomule asilamu. Aya ina imati muopeni Allah ndipo yankulani mawu achiluka mawu olungama. Mukatero Allah akukonzerani ntchito zanu zonse mwasakukhulupirira machimo anu. Ndipo amene amumvere Allah ndi mtumiki wake ndithu wapambana kuwo. Ndiye nkhani yayikulu inali apa ndi takwa walokwana atatu. Kana zoti takwa ndiye maziko akupambana kwa munthu moyo uno, ingakhalenso moyo wa manda, ingakhalenso moyo umene ukubwera pambuyo pakutadzutsidwa manda. Takwa wataliza mbili Allah kama kamba sana nakapambana amati innal muttaqina mafaza innal muttaqina fi jannatin wa uyun innal muttaqina fi jannatin wa na'im. So antu atakwa ndamina kupambana ndamine akapumuke ndamina akakhale minda ya mtendere. Takwa chinthu chofunikira kwambiri zimene zimapanga stress kuti zimalimbikitsa kwambiri aya zimene zikuyankhula basi. Tsopano mali munasaba pali connection yanji pakati pa nkhani ya takwa ndi nkhani ya nikah. Zinthu zigwirizana zinthu zigwirizana kuti situation munthawi inapete tikulumikiza pakati pa anthu awiri amene akukwatirana Ibrahimu ndi Mariam. Bwezi tikunena kuti nkhani yake sangalalani Joeli ndi zina ngati zimene tipetika makamba makambaso nkhani ya takwa muopeni Allah mukanda fotokozedwani kuti popanda takwa ndi kuti banja si chinthu chachikulu. Banja ndi chinthu chachikulu kwambiri. Hadithi ina imene sindilishwa kwenikweni kuti kudalilika kwake kotani ndimafotokozedwa ndithu mabuku ahadithi kuti man tazawwaja faqad tamala nisfu din. Munthu amene watani wakwatira ndi kulokwanitsa theka la dini imatero hadithi. Falyattaqillaha fi nisfi al-baqi, angolimbikira kumuopa Allah mutheka linalomaliza lokotsalira. So ngati nikah kapena ukwati banja likuyimira theka la dini 50% ya dini yonse kuikawa pakati theka linali ndi ukwati. Ndi chinthu chimene sungachite kuthupi chabe ndi ma emotions chabe sungachite chikufunikira spirituality nkhani ya uzimu tsopano imati takwa ichi kumuopa Allah. Mariam Sara Stambuli akamtsogoza Allah ndi kumuopa kuti Allah mundiona ngakhale ndili nyumba ndi amuna ngakhale ndili mchipinda tamunanga. Awaso wa Ibrahimu akamtsogoza kumuopa Allah tabaraka wa ta'ala akakuti ali nkhoso imene ikupangitsa kuti banja lawo litani likhale lopamba. Koma akakaona zoti ngati aliyense akutiona pano kuti tachita ndewu kuti tachitirana mwanu palibe aliyense amene akundiona kugwira ntchito yabwino pamaso pa anthu zimakhala zosavuta kusiyana kuti timayesetsa ndithu kuoneka atakwa chani kumaona zili kugulu kwathu. Masono zomwe zimene kuzichite kuseni pamene kuti wekhawekha ene pakhala kumuopa Allah kwenikweni pamenepo. Ndiye nkhani ya takwa ikugwirizana ndi nkhani ya nikah kuti ngati sitimuopa Allah kuti banja lathu sitingaliyendetseka kwenikweni. Banja chinthu chovuta chikufunika ka ingredient ka element ka takwa kumuopa Allah. Mwina amuna akowo ndikufupikirapo iwe ndi wantali kwambiri kapena iye amuna ndiwe giant wodzi mphamvu zochuluka mkazi wakukhala wowonda. So zikatengera kuti palibe takwa palibe wina kapena kumuopa basi muzikukhalira kumenyana mmene mukuchitana nkhanza ndi kuponderezana. Koma tikamuopa amene Allah banja lathu liyenda chani liyenda momwe. Ndi nkhani yake imene ukapika walichokera pa palidinoya fundo zimene nazikoza ine kuti zipereke pathawi kwa Ibrahimu Jonathan ndi Mariam Sara Stambuli nakoza fundo zitatu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Chambirira kwa kurudia ambiri mwaitete tifusale kuti mwetinkhalowa mubanja nia yathu inali chiyani. Nia chinthu chachikulu kwambiri chimapanga represent 1/3 ya dini yonse. 1/3 mwene kulongosera kwa dini yathu mafuqaha na jurist ndi maulama osiyana
akafotokozera hadithi je innamal a'malu binniyat amada hadithi imeneyi kupanga present one thing so niye kilichofunikira kwa vile innamal a'malu binniyat shito kwa Allah akamafuna kuziweleka akapata kuzidandira akapata kulibira ama yana cholinga cha kushalisha deti yakale cholinga Ibrahim da mari ndiye na tosa miti mabanja da besi na wewe mabanja ndiye yatumishiani mabanja wa innama likulli mri'in ma nawa munthu kuma pesa zonkazo zimene munatsimikiza ndio mapire chito hadithi imene kuti izibwera kufotokoza kwa Imam Suyuti rahimahullah lake na asbabu wurudi hadithi chimene chidapangitsa kuti tikazia mfakani imene panali munthu wina adapatsidwa dzina lochita kuti muhajiru ummi qais munthu wosamuka chifukwa cha amake Kaisi. Assalamu alaikum. Napasa dzina limene ku Madina munawwa munthu wosamuka chifukwa cha amake Kaisi. Chidachitika njani? Munthu amene Makka al-Mukarrama amafuna ntsika nzimayi imene dzina lake amake Kaisi ummu qais ndiye inali nthawi imene asilamu amasamukira ku Madina alamulo kufuna osafuna asilamu aliyense athabitse chipembedzo chake athabitsire ku Madina munawwa akatha kupembedza Allah pachapo mwamtendere ndi maufulu. Ndiye mkazi adamuwuza kuti akati mundifuna ine ine ndikusamuka kati mwandifuna ati mukandipeza kuti ku Madina. Ndiye chibwene uko chimene chidampangitsa kuti asamuke ku Makka kupita ku Madina si inali kuti akusamuka chifukwa chomulondola mtumiki kapena chifukwa chosangalatsa Allah ya kani yake ndikampeze ndani make Kaisi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndiye atafika ku Madina al-Munawwara kani cha kudzimika basi tutumikana naye kumimba ukiamba kufotokoza kuti innamal a'malu binniyat. Chito to Allah amalipira ndi kulandira malingana ndi chitsimikizo chimene munthu watsimikiza wa innama likulli mri'in ma nawa wina aliyense kwa ino adzipatsidwa malingana ndi chitsimikizo chimene anapanga. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi choncho mwaini huyo amene nia ya kusamuka kwake amafuna kusangalatsa Allah ndi mtumiki wake hijratuhu ila Allah wa rasulihi kwa Allah walembedwa ndi kulipidwa kuti akusamuka chifukwa cha Allah ndi mtumiki wake sallallahu alaihi wasallam. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha koma amene chisamukirecho cholinga chake amafuna akapeza mdziko au mara'atin yatazawwajuha au yankihuha kapena mkazi wote akamukwatire fa hijratuhu ila ma hajara kwa Allah zimene walipidwa njiani zimene adalingazo yeye kusamuka kwake kungotera pakupeza mkazi na sikuti ndizoipa kukwatira mkazi kwacho. Takbir! Allah! Ndi nikah ya haram. Nikah ya haram sio bali choipa kile kilichonse koma kuti munthu uyu saka dangu panga nia ya kukambeza mkazi yekhayo akanena kuti ndikusamuka chifukwa cha Allah ndi mtumiki wake koma pamwamba pakepo ndifuna sondikambeze cha amake Kaisi zonsezo akanazidani akanazipeza kwa Allah chifukwa cha innama likulli mri'in ma nawa Allah amampatsa munthu zimene adatsimikiza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sono nikah ndi ibada. Nikah tukwa ifisitizora wezi sichikhalire tikupeza makolo athu anga kwatira ndifisiti kwatira ndi chinthu chimene chakazikitsidwa pa dini yathu ndi chimodzi mwa zisunyizo zikulu za dini yathu. In fact nikah ndi ukwati tikautenga kwenye ifasira ndi chida chimodzi chogonjetsera adani athu kumtundu ndi umati wawo kuchepera akusowa mamembala amzipembedzo zawo ndi machachi mwawo kamba kamthetho oti akosa amafuna kukhala pabanja anyamata amakhala nthawi yayitali asanalowe pabanja ndi ma-celebrity azimayi nonso amakhala nthawi yayitali asanalowe pamene azilowa pabanja ndi 40 chakuti 50 chakuti angobereka mwana mmodzi mapeto ake mzipembedzo zawo kusowa koma ife asilamu kutenga mabanja awiri okha swafa zitatu kwanira. Salamu alaikum. Mabanja awiri swafa zitatu ndiye nia ikhalemba kuti choyambirira ndi kupanga izi kufuna kutsata sunna ndi chiphunzitso cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fantumikana ndi chani nikahu bil sunnati nikah ndi chiphunzitso cha iye ngati ufuna kuti Muhammad ukondane naye ukhale naye chonchi ndio ukakabire sunna yake fa alaihi sunnati watu kugonjeza dadi nikah ndi sunna yake ndio kuti kwanilitsa amali ya munda Ibrahim ufuna kwanilitsa sunna yake alaihi salatu wassalam. Chachiwiri nchonena kuti kandiniya yopanga ana wochuluka amene apereke mphamvu dini ya Chisilamu. Assalamu alaikum. Islamu anaziyambira 10 kwapita mtsogolo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Islamu ana 5 chifukwa cha mfundo chani banje walipereka ana 10 ana 15 kwapita mtsogolo.
mtumiki amulija takatharu tazawwaju waludan wadud kama kwatira mzikwatira mkazi ubereka kwambiri wachikondo kwambiri fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah sikula qiyama ine ndiganyana chifacho cha kuchuluka kwanu kwa watu wa Muhammad ndani kwa sakara ife amina akanyelile mtumiki ndani kwa sakara ife ndifeyo tu so kania kamene kwa kataniso kakalebo kamene kwa ikakatsokoza zimene zikalimbirira banja lije kuti yani banja la tulitu olamutakhala zikomo za mtundu wanji tufuna kuwanitsa sunna ya ndani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam komanso tufuna yomul qiyamah mtumika akapoke akanyade chifanya ndani chifua cha ife wonjezera apo mpaka nikaa ndicho lingelizikwa dalisa chidako la kucha tubilanga kunjira ya halali pamene ena nyamata asanka kuwanitsa chidako la kucha kunjira ya haram nenda sanka kuwanitsa chidako la kucha tubilanga kunjira ya halali tende zichatumika kuti wa fi bud'i ahadikum sadaqa inga kale sokukuchita banja kuna ndinkazi kuchita banja mjira ya halal yani kumana kuchipinda imbere soja sadaqa takbir Allahu akbar modi mutamina makachuka mama mpaka na madzulo titi loseno sabaka kali kwa sekono za sadaqa assalamu alaykum fi bud'i ahadikum sadaqa takbir Allahu akbar ni poso jifunzo jombosa ni poso hichi pali bezo chipuzi chopapa nakuposa napa masiku apita akuti kaya kuchina kaya kuti ati kumene kama kakamiza anthu kuti adzi apangeana ene achite mabanja kumachita kupereka mphatso kuti aliyense amene angapezeke kuti mpakana mkazi wapezeka ali kuti pathupi wapala mwanti mpatsa mphatso pakuti koma sakufuna lawa mabanja sakuwafuna mabanja so ndi chisilamu chokha chimene chatsalira ndi mkhalidwe umenewu ife asilamu kugonjetsa adani athu tendiziko paka practice dini yathu basi munthu asamunamize kuti iya sharia tenditenga mabomba tikapulitse wabodza amene lero kulibe kugwira lupanga kulibe kugwira futi zabodza zimene si chisilamu kutenga bomba lati nkena makapulitsa anthu zimene kulibe lero kufuna kuwagonjetsa adani athu tendipake practice dini. The best way to defend our deen is to practice the deen. Allahu Akbar. Bakono tipakono mwawo na anthu achikunjawa kumalira kuti atinti yesira asilamu wanje. Masiku apitawo ife asilamu timapanga chikhalidwe cha mdini wetu. Timangopanga kuti ndife asilamu. Timangopanga basi, mangopanga. Sikuti achipatala atiuza, sikuti ndani atiuza lero sikuti so yako zungulira ndi magalimoto. Kana watsogola kachita njia lulipo. Then ife takati kutsogola for decades. Azatu asana tsogole koma adzizi mugale. Ku UK ku London mupeze kuti malo ambiri mukutsekulira masharia courts, makoti achisharia. Azungu amene kumasaka kuti akamaluzire kuti ku koti la Chisilamu. Ena akhala kupanga proposal ma parliament mwawo kuti bwanji for about 5 to 10 years tidzangoyesa kugwiritsira ntchito sharia law. 5 kapena 10 years yokha yesera kuti kwati umbanda ute chiwerewere chite za kumamwa zite kena kuti zabweraso kumalamulo athu. So chimetika chite ife tisingopanga practice dini anthu adziona woko gongola kwa dini. Nikafu sunza ipizi dini. Nikafu sunna ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Radiba an sunnati faman radiba an sunnati falaysa minni. Tikaangujaraja njira ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam tatumuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chomalizira bichana bomba be ndiye chana batu bomba ni chomalizira chana batu langizo kama muna langizo lale kulimene Qur'an di hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zapeleka zale kukwambia kwa mamuna mabanja wa ashiruhunna bil ma'ruf mawafu kwa mbili kwa mabukani kwa tabasura inshallah uvuta kwa hata mawafu kwa mbili wa ashiruhunna bil ma'ruf ndipo kalani nao mawino. Tafsiri yake ya mawamene ndi amaita ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama panga tafsiri mumao kama mzochita inshallah panga tafsiri ya mawamene Muhammad sallallahu alaihi wasallam afika kwa mamuna wa kazi wake mukaka mtumike pa chest pa mukaka tumike mambo mwetu lila wa ashiruhunna bil ma'ruf
mtumiki zimafika kuti akazi akafuna akwere pa ngamira, afuna akwere pa haudaj, ngamira ijamba ikozera kachipinda kubika kubana kuti zimayi akwere pene basi kati kazi wa bwana. Kuti akwere pamene popo mtumiki amayika mwendo wake kupinda bondo lakelo ndi mkazi wake aponde pamene pongati steps zikukhala pachani pangamira wa ashiruhunna bil ma'ruf. siku limene walowa mbanja ndi Aisha radhiyallahu anha, hadithi aliyofuata Imam al-Albani rahimahullah ta'ala adabu sufaf. siku limene walowa mbanja tumika alayhi salatu wasalam ndi Aisha wakitsa banja choyambirira atalowa nyumba anatenga janga zikapu ya juice ndikupatsa Aisha ndi Aisha atamuja ndiye kubwezeraso mtumiki tumika anafunsa kuti Aisha milimo yako unaika pati mwapo na kazi kapata. Aisha kuoza tunaika hapo tukufu ndendo zakapo icha na Yesu milimo yake ndipika pamene anamwina Aisha pacha wa ashiruhunna bil ma'ruf. Takbir! Allahu akbar. Tena magariza ya Kiislamu kutechi mizimizi. Ai wala kuti mizimizi ndiwo. Mtumiki amakala 1400 years ago manali wachizungu kwambiri kuposa azungu at the first century. Anthu amachoka ku midzi ndikudzaphunzira chizungu pa Madina al-Munawwara. Sudaonepo munthu onumkhira ngati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukadutsa njira ndikumva fungo la perfume mazili kwadutsa mtumiki. Umadziwa kuti ukapeza ana kusewera ndikumva mwana uyu mtumiki anampa pasadzanja pa munthu. Umadziwa pa fungo manuka ya perfume zili Muhammad anamkira mwanawe. Ina magariza Kiislamu kuchaya viavi. Kiislamu chechimiti no sitina welenge moyo watu alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa masahaba wake wakati kudawa bila kukona, oza masahaba tsokolani. Palizimeni fandi kile ni kazi wanga mbio. Paulendo masahaba tsokolani kutsongoloka kuza Aisha wangi tipikisane kutama. Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi kwa zaka 50 chakuti 60 chakuti. Sida mapanga zozali nyamata ngati ine to. 50 chakuti au Aisha titamangitsana. Hadithi ya sahihi utamangitsa mtuti kazi wakupanga bigi sana kumasekana da ukosana wa ashiruhunna bil ma'ruf. Hii fentawi imene imatati kuti bawo draft Allah bawo mindazi zake topesana mbele kujayakula yakula kufika ku nyumba ndema komando ukao bani sunate bani sunabageza kusawa mbele mwa Muhammad Allah ashiruhunna bil ma'ruf. Wala kumaliza kadi pale ubinoni wasabile muli nawa Ibrahim kaonetseni kwa gaza. Umuntu yakali naza kale nanu mbazalo wa. Umuntu akina kale nanu ndasauka kayamwalemera kayamwadandaula mukazungulira kwa kwelera kwa gaza yabino. Takbir. Allah. Invest in your wife. Kali muntu ubinoni wose yikali mwagaza yano kuzabulira sonda. Faida. Amari ya msala msanyagide kuti yashende hapo yako. Wakani kubelasa kwa hilo chobana. Debo zegera. Chajitatu cha majifuna chitetumejo. Inshallah. Mbali ya wa mkazi. Chajikulu chibene chisilamu cha kuna mkazi ni Allah. Mvera ojera. Kumvera ndi kukonyera pale kumvera kuti anamva je sobano pale kumvera ndi kukonjera sam'an wa ta'ata wamva ndi kukonjeranso zinthu chimene chimene chichite chimuli chimene Islamu chamula ndani mwana wa chikazi na Islamu wa chikazi kuti achite kwa amuna ake kuti amuna ake akalamula chinthu ya wadani awamvere pa chimene chocho ndipo mtumiki pa kumaliza anangomaliza kuti la kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin ndika nalolero umati wangu kuti zipangirana sajida zilambirana makwanirana kwa kupika sajida mutu basi kuonetsana ulemu na amatu mar'ata antasjuda zawjiha ndine ndikalamula mkazi azimpangira sajida ndani wake mamuna wake mashallah. So ngati nkani ikadafika popangirana sajida so kuli bwanji kuya mkula chisintu ndiye usamvera mkazi awamvere amuna ake atsatire ndi kugonjera amuna ake. Fasalihatu qanitatu. Choncho akazi amene ali abwino ndi ati ya Allah qanitatun. Ndi amene amakhala ogonjera ndi kuwamvera amunawo.
hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, amakhala odzisunga mwanse. Yani pamene amuna awatalikira, mina amaonetsera ulemu amuna walipo, mina amapezekera pakhomo amuna walipo, akachokaponso chimodzimodzi. Allahu akbar. Osakhala munafika mangodikira kuti amuna achoke, akangochoka mje kuyamba zake ayi kumvera ndikwagonjera amunako sumaluza chilichonse. Ngati akazi zikwavuta mmabanjamo makani Allah usamva kani imene kumavuta nditi imene zomwe zimapangitsa amuna ambiri kuluza tempa kuti mawu akuchepa kungotulutsa chibakero. Allah kuti akamayankhula akhala muchepa eti tilongosole ndikungotulutsa bakera soti mugwetsera mwana mwamuna mu haramu, mugwetsera muzoipa. So kumvera ndikwagonjera amuna kumesa mwalola kodi apa suja mmachacha 50,000 eti muona misao mwantu makautini makali mudakuti amaskide kakuti chani kunyalira tizizi kumbukira zimene zinji tilemekeze kudzipereka kumene makolo athu adzipereka chinthu chachikulu ndichi sabezeti patsogolo pakasi ndikufuna amene kuchiyenda topana tikhale akazi akhale munthu wogonjera ndikwamvera ndani awamunani. Muhadithi inatumika alayhi salatu wassalam anakuti ngakhale mkazi akadalamulidwa kuti adzichotsa kwale kuchoka mwalawi phiri lina kupititsa phiri lina, yani kumagomula phiri kumalitenga kutula kwina kwake, zimenezo zikadakhala zochepera sangakhale kuti wakwaniritsabe haki ya amunake. La tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddiya haqqa zawjiha, mkazi sangakwaniritse udindo omupangira Allah mpaka natakwaniritsa maraitsi ndi maufulu amamuna wake kale. Ena amachoka pa kumangule ndikudawa kaya ndikuti koma mmene akuchoka amamuna usakusangalala. Allahu akbar. Auda kupita kudawa ine tunanyamuka ndikuyenera pandiranji kumene kutsazika kapena kufotokoza wasanzika ndani kuti maisha ndikupita kwa za mulungu ngati ndikukayenda. Allahu akbar. Ibada yetu imene ngazi ali nayo ndi pakubaki. So long as amuna ake akusangalala iyeyo zake kwa Allah zipinga bwino. Ayyuma mara'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Mkazi nali esamene anga mwalire amuna ake osangalala naye straight akola kuchana. Straight akola kuchana ndamukanisa. Tiye tilemekeze zinthu za mtumiki wathu. Tisamaonetse ngati mtumiki wathu sadafotokoze bwinobwino kapena sadapuzitse. Khala ngati adanyamuka asadamalize kugwira bwinobwino ntchito. Mtumikito adasiya ntchito yake ifotokoza bwino lomwe. Taraktukum ala albaydai munawake amatero hadithi banja. Taraktukum ala albaydai la yazigu anha illa halikun. Ndakusiyani pa njira yoyera bwino yowala bwino. Ina muujizira kuti lailuha kana hariha, imene usiku wake ndikuwala chimodzimodzi ngati usana wake. Munthu amene angapotoke kunjira imene munthu okaonongeka basi. Chomalizira closure sitingalangize zonse za m'manja ma-hours ochepa. Langizo lonena kuti ngati mmene mudakuti kufukirira kubwerera kwa mashehe kubwera kudini ndi imene ili ndi yankho pa chimene mukuchifunachi. Sikakavutanso kubanja akakumbukireni kuti tidapita kuti dini. Tisazayende chidule khulula uyo kumabungwe. Ungova osakumbukiraso signals. Apita ku victim support matera. Tunapita kumbukira inaso apita kumaloya. Sandipetse chisoni banja lina akudimbira foni mamuna wa sheikh. Basi itonde mwangenjira kuti tukutse pano ndili kundende ndi magitsa la mwana. Allahu akbar. Allahu akbar. Nabati solo kwa bini. Allahu akbar. Pezi gaso kuti osewa na achibala kazi yo wachibala wanga mamuna ya wachibala so kuti pali madidzi kalipira ndani. Maka magitsana ndamu na kuga magitsana. Amalero akumbira kwera musikiti. Mawa zafuta makoti. Tinapita kumene kuti ndakapeza kuti loya amene anagamula zoti mamuna amangidwe ndakampeza ataledzera amauluza milandu yo ali chiledzereka. Allahu akbar. Akumukhamu. Allah.
kunyoza dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kwanira, hadithi ya mtumiki kwanira kujipatsa mawodani usana. Eza ni mabuku siyana mkawalenga kuti mtumika kukamani kazi yake. Kazi akaliwanji mkala Islamu kwamba kabina banja lake kakalo kwamba na banja. Mawalenga literature ngati imeneyi. Banja ni mafunika tu kulima kila stadi, mafunika literature. Ndipo mvalie ndetsa mwina kulibechi kuchozo kusaja kusabanja. Mvalie ndetsa somola kwika kulibechi kuchovuta katibanja. Takulola mabibi, akuyamba kulola sugar, stroke zimene kani yake banja. Chonde majonde. Kwa hiyo familia ndili pano metakazika mabanja athu akupitira patsogolo, zanga zikupitira tiyeni tisiye moyo wa masiku apitachi. Ngati mapangira na mambani mbuyo omwe tilatsika ndila anyamata tenti kukukweli matukula tsopano. Matukula tenti yanu kupima nzeru, tenti yanu kukonda banja lathu ili ana amene asasokonezeke tsogolo lawo chifukwa cha kupulikira kwa ife, chifukwa cha makani ya ife, chifukwa cha kusamvera kwa mkazi wa muna, kapena chifukwa cha mamuna kusakonda mkazi wake zipangitse kuti ana watsogolo lawo lolokeke. Osaenda mwino, madrasa osaenda mwino, kani yake mambo ndi maya kukanga. Pena kugawana ana kumene. Kwani timu A makondana na dada, timu B makondana na dama. Allahu akbar. Chani chimene. Allahu akbar. Allahu akbar.